amephi me kekai abirta longpon. Birta kahumripon along ateng Tarapung arat atum nonpu nonben anta tovar kave pen jok un-e pin khangjanglang. Bokajan along Biswa Hindu Pariksha Bajrang Dal atum okchompran amephi kekai. Tarapung arat atum nonpu nonben anta tovar kave pen jok un-e pin khangjanglang. 25 Nilip constituency under Tarapung arat atum tovar kave pen ajok nonpu nonben anta kesung pen jok un-e pin khangjanglang. Jongdame ex MP Horen Sing Bey MP khibom ahutsi Tarapung arat atum aphan tovar nangpipo pu pen stone le mate nong-e ta sompipik anlo, sitame papleng pipe pin anlo. Sarpalamthe kipu ason alo penke chakdet aseke arklikledet pusi sarlamthe kipu ason thakthaksi nong-e ke sompidet akam abangke klempipedetlo. Ta, ketu yang sok sok siang bang ke, nang paha, panjan pena, Tarapung ajak tame, gari motor cheleng untung. Gari motor cheleng un pulote. Poriborton asorkar lo sitame kachelar avedet labangso photo ke pachobai kalipinlo, lake business keklem atumlo, jene tene si gari ta keponanglo. Lasi local MAC Pobitro Rongpi aphan ta choningri lapen Assam Legislative Deputy Speaker Doctor Numal Momin aphan choningrilo. Tovar abang prapjin pen nangpi asonte mesenji puta Tarapung arat atum pen choningripon rinti. Tovar kave pen ajoksi karlitang Rosmi Terangpi ta apran kedam nanglo puta havar arat atum pen ningjepon rinti, inglong arat kesung nei ke tovar pen henlo puta chethanponthu. Ta, ketu yang sok sok siang bang ke, nang paha, panjan pena, Tarapung ajak tame, gari motor cheleng untung. Gari motor cheleng un pulote, halas. Bokajan along Biswa Hindu Pariksha Bajrang Dal atum okchompran amephi kekai. Biswa Hindu Pariksha Bajrang Dal Bokajan District Committee atum chepatirpiponsi Vosik niphai 12 arni anerlo porphai 12 ra achitim apor Bokajan SDO Civil asai hem athengno along okchompran atum amephi me kekai abirta longpon. Birta kahumripon along ateng ke kedamtang Vosik niphai 9 arni Jammu Kashmir along hele ke-ot Pakistan okchompran asong atum ihum abus aphan tengkhengdunsi osomar lapen so-arlo atum penpen bang 9 atum adim along amat apran dam nangjuilo. Lapen bang 33 atum areng ahu soponlo. Laso aphuthak Bokajan aro Biswa Hindu Pariksha Bajrang Dal atum sodak pen chesongponlo lapen pinremponlo. Lasi laso akatengkheng along adai kedovek Pakistan okchompran asong atum aphan prapjin pen nep ingnangponsi sodak akangsai padovek nangji. Kali pulote kevangji arni ansose sodak pen kachesong akengkam padoponthuji. Lapen apran kedam atum aphan sorkar pen inut nut ahemtun aphan tangka lakh 20 pinangji. Jongpon sinang bangso huni kephonangkok lake pilgrims pen Shiv Khori Cave Katra Jammu Kashmir mate Vaishno Devi Mandir kedambom ahutsi bangso alam ke nangdolo. Laso aphuthak BHPBD Bokajan District Committee chunbang Sobot Dey pen pherangke athengno ningjepon. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta, Public TV Karbi Anglong. আমাৰ যি আমাৰ জম্মু কাঠুৰাতে মন্দিৰত যি আমাৰ শ্ৰদ্ধালু গৈ আছিলে মন্দিৰত, হয়। যি টেৰৰিষ্ট এটেক হৈছিলে, আমি তাৰ মানে একদম তীব্ৰ হেৰি কৰি নিন্দা কৰিছোঁ। এনেকা নহ'ব লাগে। যদি এনেকা আগামী যদি হয়, আমি চুপচাপ নবহোঁ। হা, চুপচাপ নবহোঁ, আমিও চুপচাপ নবহোঁ আৰু এনেকুৱা হ'ব। পুতলা যে জ্বলাইছে, কাৰ হয়? পুতলা terrorist. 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 আমি এতিয়া ৰাষ্ট্ৰপতি মহোদয়াকে আমি এটা মেমৰেণ্ডাম দিম। এইটো আমাৰ ভাৰতবৰ্ষত প্ৰত্যেক ডিষ্ট্ৰিক্টৰ জিলাৰ পৰাই দিয়া হৈছে। তো, বজৰং দল, বিশ্ব হিন্দু পৰিষদ বজৰং দল যিটো আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ, সেইকাৰণে। আপোনালোকৰ কোনটো সংগঠন? বজৰং দল। মেমৰেণ্ডাম কি লিখা আছে? মেমৰেণ্ডাম লিখা আছে, 9 জুন, জম্মু কাটৰাতে বৈষ্ণৱ দেৱী মন্দিৰ যোৱা এই শ্ৰদ্ধালুক যি টেৰৰিষ্ট এটেক কৰিছে, সেইকাৰণে মানে যিকেইটা আপোনাৰ হেৰি আছে, দোষী আছে, যি আতংকবাদী আছে, তেখেতক এৰেষ্ট কৰি মানে একদম তাক হেৰি দিব লাগে, ফাঁচি দিব লাগে, আমি ফাঁচি বিচাৰিছোঁ। Inut aning keme pen Dengja arong atovar kaselampi. Penang an arni pen rat atum kacheleng aphan kasiksak kethekdun long pen inut BJP party along klembangphu akehai Haison Tisso alangli methang akhi chepakon pen rat aphan kangjinso chepaklangpon. Lasonsi lakha 24 Deopani constituency keparlopon Upper Deopani Dengja arong along tovar kahenopik ajok aphong aphong kethe kiding along ta chohang choningri dunbomlo. Sita nonpu anta akerap longponpelang. Bonta lapu rong arat atum ke kecham keche pen ajok kedam kevang ke akesung chingtang nangbomlo. Laso ajok inut Haison Tisso pu abangphusi asap keme muchotji aphan amethang akhi pen tovar selampiponlo. Alangli non amat BJP Dengja polling booth president si klemdunbom. Arong lake Ram Tisso arong. Lapen alangli pen pherangke athengno kaningje ateng ke ladak local MAC Sorbon Kumar Telenga pen bangso atovar kaselamji aphan kachechak do puta ningjepon lapen laso along Karbi Anglong kechari kethe kiding atum ta rat akesung along nangcherapdunvek tha pusi ningjepon. Aphrangsi media kehai atum aphan choro lo, lasi BJP sorkar hahondet pen ningkan kep plenglo sitame sorkar pen akerap nonpu ta Dengja PS akerap kavedet ajok, lasi neli jongjung pen JCB vansi Dengja arong atovar pislai aphan neli methang akhi pensi neli bonai pilo. Labangso non keklembom adim pachini ma amen koson ne, koso arleng amen abang? Lake Kirian, arleng Kirilangso. Kedamtang apor lapuson la local MAC hala Sorbon Telenga atum aphan pini lapuson nanglitum ahin pen choningri dam lapuson do-iklo ma? Choningri ke dolo, sitame alam chak ke do, sitame nonpu ta alam chak papleng si. Non kevang kelang abang alangli nangklempo pu ning kebon. Ahin pen non la local MAC atum aphan ba la BJP rat chari asong atum aphan nanglitum? Neli ke ladak Dengja PS along a-president lo, lasi nelitum dak Karbi Anglong kecharipon CEM pen danglok, MLA pen danglok, lapen dak CEM pen danglok, MAC akehai, lahai atum aphan neli choningri kangtung abang ke prapjin pen nelitum keduk kesung along nangcherap chitudun aphan choningri. Langthoi Thepi Rongthom arat Duarbagori APHLC kehai apot ning karong. Duarbagori constituency keparlo Upper Deihori polling station kedamtang MP kelek ahut APHLC ongdung pen vote kehai lapen Duarbagori non adihu APHLC kehaidet ke ning arongpiklo. Lapen ke non kevangji MLA lapen MAC kelek ke APHLC haiponvekpo puta pherangke athengno kapachini lapen ke non kevangji MLA MAC ta netum inglong arat an ke APHLC aphan ansosi cherap chetodun ponji puta pachinipon. Lapen ke East West kedo a-Karbi arat ta khei longri aphan chinghon pen APHLC along kacherap chetodunverji aphan choningripon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. pali apot alangliphan chorolo. Lasi nelitum ahin pen kachepha alamthe keja lason helo, non kedamtang parliamentary election along ke itum asar J I Kathar aphan nelitum kachepatedun ji aphai itum chetoidunlo. Lasi nelitum Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat do-an damde alangliphansi nelitum kachepate along alangliphan jakong horang nelitum pidunlo. Sitame nelitum Karbi Anglong akemang lapen akai kebiarthe ajoine, lasi nelitum ongdung abhuri tame nelitum aphan nangkelakha pi pameme ajoine si nelitum un-edetlo. Lasi kelakhaji ta dolang, bok throksi nerkem dolang, lahai lakha pamemedet, Assam government ason lakha pipe pamemedet apotsi nelitum un-edetlo. Lasi tame nelitum ning the pame lapen ako non kevangji lang tame nelitum la nelitum Langthoi Tipi, nelitum la APHLC along keklem abangpi abangphu atum do, nelitum along non akehai la Ram Teron ta do, lapen adunthu Dohon Rongphar ta do, lapen adunthu la Dilip Teron ta do, lapen adunthu Sotolik The da Kangbura ta do, tame non kevangji an tame non la MLA election lapen MDC election tame nelitum kai ateng asonsi nelitum arjap thipji lapen nelitum klem thipji. Lasi non kedamtang tame nelitum la 26 Duarbagori along ke nelitum APHLC atumsi haiponlo, lapen nelitum la nelitum PS apa dahiri along tame nelitum pak 200 ra pak 28 pensi nelitum longponlo. BJP atum ke lake pak 100 ra pak 50 si longchot, Congress atum pak 60 na mui si longchot. Lasi nelitum si ongdung vote long, lapen nangkevang an tame nelitum kadokave la nangkedo a-leader atum an, la Langthoi Tipi angkang ke nelitum chiruidetlo, kachiruiji kali, la non artose kepangtang thuji, ansi keklem pon jongsi nelitum pen ya por poi kosot chepha thusi, jakong chephelang pon thulo. Lasi itum Karbi akhei la kadokave itum Assam government aso itum rat dere kemang lapen rat dere kar-i, itum kebiarthe apot nelitum Assam government along pen itum chepajok biakji. India asor le British sorkar along asor along pen kachepajok ason thaksi itum ta la Assam sorkar arideng pen itum chepajokpo, ansi itum Karbi akhei akemang lapen akar-i kadokave an ta itum chunji. Lasi itum pini lasi la kadokave Karbi Anglong arat, Dimasa arat lapen West Karbi Anglong, East Karbi Anglong atum aphan ta neli ahin pen atum aphan suri suri akardom pajirsi pini nelitum aphan kangni alamthe ta lapu-an lo, kardom. Neli men ke Hemson Rongpi, Langthoi Tipi Hemson Rongpi. Pen anta tovar kave pen jok un-e pin khangjanglang. Bokajan along Biswa Hindu Pariksha Bajrang Dal atum okchompran ameiphi kekai. Tarapung arat atum nonpu nonben anta tovar kave pen jok un-e pin khangjanglang. 25 Nilip constituency under Tarapung arat atum tovar kave pen ajok nonpu nonben anta kesung pen jok un-e pin khangjanglang. Jongdame ex MP Horen Sing Bey MP khibom ahutsi Tarapung arat atum aphan tovar nangpipo pu pen stone le mate nong-e ta sompipik anlo, sitame papleng pipe pin anlo. Sarpalamthe kipu ason alo penke chakdet aseke arklikledet pusi sarlamthe kipu ason thakthaksi nong-e ke sompidet akam abangke klempipedetlo. Ta, ketujon thok thok siang bong ke nangpaha panjan pen la Tarapung ajak tame gari motor cheleng unpo. Gari motor cheleng un pulote Poriborton asorkar lo sitame kachelar avedet, labangso photo ke pachobai kalipinlo, lake business keklem atumlo, jene tene si gari ta kepon nanglo. Lasi local MAC Pobitro Rongpi aphan ta choningri lapen Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Momin aphan choningrilo. Tovar abang prapjin pen nangpi asonte mesenji puta Tarapung arat atum pen choningri pon rinti. Tovar kave pen ajoksi karlitang Rosmi Terangpi ta apran kedam nanglo puta havar arat atum pen ningje pon rinti. Inglong arat kesung nei ke tovar pen henlo puta chethan ponthu. Ta, chetuyong thok thok siang bong ke, nang paha, panjan pen Tarapung ajak tame, gari motor cheleng unpo. Gari motor cheleng un pulote, hala. Bokajan along Biswa Hindu Pariksa Bajrang Dol atum okchum pran ameiphi kekai. Biswa Hindu Pariksa Bajrang Dol Bokajan District Committee atum chepatirpi ponsi Vosik niphai 12 arni anerlo porphai 12 ra achitim apor Bokajan SDO Civil asai hem athengno along okchum pran atum ameiphi me kekai abirta longpon. Birta kahumri pon along ateng ke kedamtang Vosik niphai 9 arni Jammu Kashmir along hile ke-ot Pakistan okchum pran asong atum ihum abus aphan tengkheng dunsi osomar lapen so-arlo atum penpen bang 9 atum adim along amat apran dam nangjuilo lapen bang 33 atum areng ahu soponlo. Laso aphuthak Bokajan aro Biswa Hindu Pariksa Bajrang Dal atum sodak pen chesong ponlo lapen pinrem ponlo. Lasi laso akatengkheng along adai kedovek Pakistan okchum pran asong atum aphan prapjin pen nep ingnang ponsi sodak akangsai padovek nangji. Kali pulote kevangji arni ansose sodak pen kachesong akengkam padopon thuji. Lapen apran kedam atum aphan sorkar pen inut nut ahemtun aphan tangka lakh 20 pinangji. Jongpon sinang bangso huni kephonangkok lake pilgrims pen Shiv Khuri Cave Katra Jammu Kashmir mate Vaishno Devi Mandir kedambom ahutsi bangso alam ke nangdolo. Laso aphuthak BHPBD Bokajan District Committee chunbang Sobot Dey pen pherangke athengno ningjepon. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. আমাৰ জম্মু কাঠুৰাতে মন্দিৰত যি আমাৰ শ্ৰদ্ধালু গৈ আছিলে মন্দিৰত, হয়। যি টেৰৰিষ্ট এটেক হৈছিলে, আমি তাৰ মানে একদম তীব্ৰ হেৰি কৰি নিন্দা কৰিছোঁ। এনেকা নহ'ব লাগে। যদি এনেকা আগামী যদি হয়, আমি চুপচাপ নবহোঁ। হা, চুপচাপ নবহোঁ, আমিও চুপচাপ নবহোঁ আৰু এনেকুৱা। তো পুতলা যে জ্বলাইছে, কাৰ হয়? পুতলা terrorist. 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 আমি এতিয়া ৰাষ্ট্ৰপতি মহোদয়াকে আমি একটা মেমৰেণ্ডাম দিম। এইটো আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰত্যেক ডিষ্ট্ৰিক্টৰ, প্ৰত্যেক জিলাৰ পৰাই দিয়া হৈছে। এইটো বজৰং দল, বিশ্ব হিন্দু পৰিষদ বজৰং দল যিটো আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ, সেইকাৰণে। আপোনালোকৰ কোনটো সংগঠন? বজৰং দল। মেমৰেণ্ডাম কি লিখা আছে? মেমৰেণ্ডাম লিখা আছে, 9 জুন জম্মু কাটৰাতে বৈষ্ণৱ দেৱী মন্দিৰ যোৱা এই শ্ৰদ্ধালুক যি টেৰৰিষ্ট এটেক কৰিছে, সেইকাৰণে মানে যিকেইটা আপোনাৰ হেৰি আছে, দোষী আছে, যি আতংকবাদী আছে, তেখেতক এৰেষ্ট কৰি মানে একদম তাক হেৰি দিব লাগে, ফাঁচি দিব লাগে, আমি ফাঁচি বিচাৰিছোঁ। Inut aning keme pen Dengja arong atovar kaselampi. Penang an arni pen rat atum kacheleng aphan kasiksak kethekdun long pen inut BJP party along klembangphu akehai Haison Tisso alangli methang akhi chepakon pen rat aphan kajinso chepaklangpon. Lasonsi lakha 24 Deopani constituency keparlopon Upper Deopani Dengja arong along tovar kehenopik ajok aphong aphong kethe kiding along ta chohang choningridunbomlo. Sita nonpu anta akerap longponpelang. Bonta lapu rong arat atum ke kecham keche pen ajok kedam kevang ke akesung chingtang nangbomlo. Laso ajok inut Haison Tisso pu abangphu si asap keme muchotji aphan amethang akhi pen tovar selam piponlo. Alangli non amat BJP Dengja polling booth president si klemdunbom. Arong lake Ram Tisso arong. Lapen alangli pen pherangke athengno kaningje ateng ke ladak local MAC Sorbon Kumar Telenga pen bangso atovar kaselamji aphan kachechak do puta ningjepon lapen laso along Karbi Anglong kechari kethe kiding atum ta rat akesung along nangcherapdunvek tha pusi ningjepon. Aphrangsi media kehai atum aphan chorolo, lasi BJP sorkar hahondet pen ningkan kep plenglo sitame sorkar pen akerap nonpu ta Dengja PS akerap kavedet ajok, lasi neli jongjung pen JCB vansi Dengja arong atovar keselai aphan neli methang akhi pensi neli bonai pilo. Labangso non keklembom adim pachini ma amen koson ne, koso arleng amen abang? Lake Kirian, arleng Kiri Langso. Kedamtang apor lapuson la local MAC hala Sorbon Telenga atum aphan pini lapuson nanglitum ahin pen choningri dam lapuson do-iklo ma? Choningri ke dolo, sitame alam chak ke do, sitame nonpu ta alam chak nangplengsi. Non kevang kelang abang alangli nangklempo pu ning kebon. Ahin pen non la local MAC atum aphan ba la BJP rat chari asong atum aphan nanglitum? Neli ke ladak Dengja PS along a-president lo, lasi nelitum dak Karbi Anglong kecharipon CEM pen nanglok, MLA pen nanglok, lapen dak CEM pen nanglok, MAC akehai, lahai atum aphan neli choningri kangtung abang ke prapjin pen nelitum keduk kesung along nangcherap chitu tu aphan choningri. Langthoi Thepi Rongthom arat Duarbagori APHLC kehai apot ning karong. Duarbagori constituency keparlo Upper Deihori polling station kedamtang MP kelek ahut APHLC ongdung pen vote kehai lapen Duarbagori non adihu APHLC kehaidet ke ning arongpiklo. Lapen ke non kevangji MLA lapen MAC kelek ke APHLC haiponvekpo puta pherangke athengno kapachini lapen ke non kevangji MLA MAC ta netum inglong arat an ke APHLC aphan ansosi cherap chetodun ponji puta pachinipon. Lapen ke East West kedo a-Karbi arat ta khei longri aphan chinghon pen APHLC along kacherap chetodunverji aphan choningripon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Pali apot alangliphan chorolo. Lasi nelitum ahin pen kachepha alamthe ke jalason helo, non kedamtang parliamentary election along nelitum asar J I Kathar aphan nelitum kachepatedun ji aphan itum chetodunlo. Lasi nelitum Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat do-an tame alangliphansi nelitum kachepate along alangliphan jakong horang nelitum pidunlo. Sitame nelitum Karbi Anglong arat ajakong pisi nelitum ongdung ahut sitame nelitum longlo, sitame lason un-echot ason sitalo. Sitame la ke-un-echot alamthe ke jalason helo. Assam sorkar asor abang nelitum Karbi Anglong akemang lapen akai kebiarthe ajoine, lasi nelitum ongdung ahut tame nelitum aphan nangkelakha pi pameme ajoine si nelitum un-edetlo. Lasi kelakhaji ta dolang, bok thoksi ne nerkem dolang, lahai lakha pamemedet, Assam government asor ne lakha pipe pamemedet apotsi nelitum un-edetlo. Lasi tame nelitum ning the pame lapen ako non kevang ilang tame nelitum la nelitum Langthoi Thepi nelitum la APHLC along keklem abangpi abangphu atum do, nelitum along non akehai la Ram Teron ta do, lapen adunthu Dohon Rongphar ta do, lapen adunthu la Dilip Teron ta do, lapen adunthu Sotolik The da Kangbura ta do, tame non kevangji an tame non la MRA election lapen MDC election tame itum kai ateng asonsi itum ajap thipji lapen itum klem thipji. Lasi non kedamtang tame itum la 26 Duarbagori along ke nelitum APHLC atum si haiponlo lapen itum la nelitum PS Upper Dehri along tame itum pak 200 ra pak 28 pensi nelitum longponlo. BJP atum ke lake pak 100 ra pak 50 si longchot, Congress atum pak 60 namui si longchot. Lasi nelitum si ongdung vote long, lapen nangkevang an tame nelitum kadokave la nangkedo a-leader atum an, la Langthoi Tipi angkang ke nelitum chirui detlo, kachiruiji kali, la non athose kepangplang thuji, ansi keklem pon jongsi nelitum pen ya por pon sot chepha thusi, jakong chephelang pon thulo, lasi itum Karbi akhei, la kadokave itum Assam government aso, itum rat dere kemang, lapen rat dere kar-i, itum kebiar thip apot nelitum Assam government along pen itum chepajok biakji, India asor le British sorkar along asor along pen kachepajok ason thaksi itum ta la Assam sorkar arideng pen itum chepajokpo, ansi itum Karbi akhei akemang lapen akar-i kadokave an ta itum chunji. Lasi itum pini lasi la kadokave Karbi Anglong arat, Dimasa arat lapen West Karbi Anglong, East Karbi Anglong atum aphan ta neli ahin pen atum aphan suri suri akardom pajirsi pini nelitum aphan ni kang yam theta lapan lo kardom. Neli men ke Hemson Rongpi, Langthoi Tipi, Hemson Rongpi. Tarapung arat atum nonpu nonben anta tovar kave pen jok un-e pin khangjanglang. Bokajan along Biswa Hindu Pariksa Bajrang Dal atum okchum pran ameiphi kekai. Tarapung arat atum nonpu nonben anta tovar kave pen jok un-e pin khangjanglang. 25 Nilip constituency under Tarapung arat atum tovar kave pen ajok nonpu nonben anta kesung pen jok un-e pin khangjanglang. Jongdame ex MP Horen Sing Bey MP khibom ahutsi Tarapung arat atum aphan tovar nangpipo pu pen stone le mate nong-e ta sompipik anlo, sitame papleng pipe pin anlo. Sarpalamthe kipu ason alo penke chakdet aseke arklikledet pusi sarlamthe kipu ason thakthaksi nong-e ke sompidet akam abangke klempipedetlo. Ta, ketu yang sok sok siang bong ke, nang paha, panjan pena, Tarapung ajak tame, gari motor cheleng unpo. Gari motor cheleng un pulote. Poriborton asorkar lo sitame kachelar avedet labangso photo ke pachobai kalipinlo, lake business keklem atumlo, jene tene si gari ta keponnanglo. Lasi local MAC Pobitro Rongpi aphan ta choningri lapen Assam Legislative Deputy Speaker Dr. Numal Momin aphan choningrilo. Tovar abang prapjin pen nangpi asonte mesenji puta Tarapung arat atum pen choningri pon rinti. Tovar kave pen ajoksi karlitang Rosmi Terangpi ta apran kedam nanglo puta havar arat atum pen ningje pon rinti, inglong arat kesung nei ke tovar pen henlo puta chethan ponthu. Ta, ketu yang sok sok siang bong ke, nang paha, Panjan pen Tarapung ajak tame gari motor cheleng unpo. Gari motor cheleng un pulote hala. Bokajan along Biswa Hindu Pariksha Bajrang Dal atum okchum pran ameiphi kekai. Biswa Hindu Pariksha Bajrang Dal Bokajan District Committee atum chepatirpi ponsi Vosik niphai 12 arni anerlo porphai 12 ra achitim apor Bokajan SDO Civil asai hem athengno along okchum pran atum ameiphi me kekai abirta longpon. Birta kahumri pon along atengke kedamtang Vosik niphai 9 arni Jammu Kashmir along hile ke-ot Pakistan okchum pran asong atum ihum abus aphan tengkheng dunsi osomar lapen so-arlo atum penpen bang 9 atum adim along amat apran dam nangjuilo lapen bang 33 atum areng ahu soponlo. Laso aphuthak Bokajan aro Biswa Hindu Pariksha Bajrang Dal atum sodak pen chesong ponlo lapen pinrem ponlo. Lasi laso akatengkheng along adai kedovek Pakistan okchum pran asong atum aphan prapjin pen nep ingnang ponsi sodak akangsai padovek nangji. Kali pulote kevangji arni ansose sodak pen kachesong akengkam padopon thuji. Lapen apran kedam atum aphan sorkar pen inut nut ahemtun aphan tangka lakh 20 pinangji. Jongpon sinang bangso huni kephonangkok lake pilgrims pen Shiv Khuri Cave Katra Jammu Kashmir mate Vaishno Devi Mandir kedambom ahutsi bangso alam ke nangdolo. Laso aphuthak BHPBD Bokajan District Committee chunbang Sobot Dey pen pherangke athengno ningjepon. Japralangso pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. আমাৰ যি জম্মু কাঠুৰাতি মন্দিৰত যি আমাৰ শ্ৰদ্ধালু গৈ আছিলে মন্দিৰত, হয়। যি টেৰৰিষ্ট এটেক হৈছিলে, আমি তাৰ মানে একদম তীব্ৰ হেৰি কৰি নিন্দা কৰিছোঁ। এনেকা নহ'ব লাগে। যদি এনেকা আগামী যদি হয়, আমি চুপচাপ নবহোঁ। হা, চুপচাপ নবহোঁ, আমিও চুপচাপ নবহোঁ আৰু এনেকুৱা হ'ব। তো পুতলা যে জ্বলাইছে, কাৰ হয়? পুতলা terrorist. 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 আমি এতিয়া ৰাষ্ট্ৰপতি মহোদয়াকে আমি এটা মেমৰেণ্ডাম দিম। এইটো আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ প্ৰত্যেক ডিষ্ট্ৰিক্টৰ, প্ৰত্যেক জিলাৰ পৰাই দিয়া হৈছে। তো, বজৰং দল, বিশ্ব হিন্দু পৰিষদ বজৰং দল যিটো আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ, সেইকাৰণে। আপোনালোকৰ কোনটো সংগঠন? বজৰং দল। মেমৰেণ্ডাম কি লিখা আছে? মেমৰেণ্ডাম লিখা আছে, 9 জুন জম্মু কাটৰাতে বৈষ্ণৱ দেৱী মন্দিৰ যোৱা যি শ্ৰদ্ধালুক যি টেৰৰিষ্ট এটেক কৰিছে, সেইকাৰণে মানে যিকেইটা আপোনাৰ হেৰি আছে, দোষী আছে, যি আতংকবাদী আছে, তেখেতক এৰেষ্ট কৰি মানে একদম তাক হেৰি দিব লাগে, ফাঁচি দিব লাগে, আমি ফাঁচি বিচাৰিছোঁ। Inut aning keme pen Dengja arong atovar kaselampi. Penang an arni pen rat atum kacheleng aphan kasiksak kethekdun long pen inut BJP party along klembangphu akehai Haison Tisso alangli methang akhi chepakon pen rat aphan kajinso chepaklangpon. Lasonsi lakha 24 Deopani constituency keparlopon Upper Deopani Dengja arong along tovar kahenopik ajok aphong aphong kethe kiding along ta chohang choningridunbomlo. Sita nonpu anta akerap longponpelang. Bonta lapu rong arat atum ke kecham keche pen ajok kedam kevang ke akesung chingtang nangbomlo. Laso ajok inut Haison Tisso pu abangphusi asap keme muchotji aphan amethang akhi pen tovar selampiponlo. Alangli non amat BJP Dengja polling booth president si klemdunbom. Arong lake Ram Tisso arong. Lapen alangli pen pherangke athengno kaningje ateng ke ladak local MAC Sorbon Kumar Telenga pen bangso atovar kaselamji aphan kachechak do puta ningjepon lapen laso along Karbi Anglong kechari kethe kiding atum ta rat akesung along nangcherapdunvek tha pusi ningjepon. Aphrangsi media kehai atum aphan chorolo, lasi BJP sorkar hahon det pen ningkan 10 plenglo sitame sorkar pen akerap nonpu ta Dengja PS akerap kavedet ajok, lasi neli jongjung pen JCB vansi Dengja arong atovar pislai aphan neli methang akhi pensi neli bonai pilo. Labangso non keklem bom adim pachini ma amen koson ne, koso arleng amen abang? Lake Kirian, arleng Kirilangso. Kedamtang apor lapuson la local MAC hala Sorbon Telenga atum aphan pini lapuson nanglitum ahin pen choningri dam lapuson do-iklo ma? Choningri ke dolo, sitame alam chak ke do, sitame non puta alam chak abang plengple. Non kevang kelang abang alangli nangklempo pu ning kebon. Ahin pen non la local MAC atum aphan ba la BJP rat chari asong atum aphan nanglitum. Neli ke ladak Dengya PS along a-president lo, lasi nelitum dak Karbi Anglong kecharipon CEM pen danglok, MLA pen danglok, lapen dak CEM pen danglok, MAC akehai, lahai atum aphan neli choningri kangtung abang ke prapjin pen nelitum keduk kesung along nangcherap chitu tu aphan choningri. Langthoi Thepi Rongthom arat Duarbagori APHLC kehai apot ning karong. Duarbagori constituency keparlo Upper Deihori polling station kedamtang MP kilik ahut APHLC ongdung pen vote kehai lapen Duarbagori non adihu APHLC kehaidet ke ning arongpiklo. Lapen ke non kevangji MLA lapen MAC kilik ke APHLC haiponvekpo puta pherangke athengno kapachini lapen ke non kevangji MLA MAC ta netum inglong arat an ke APHLC aphan ansosi cherap chetodun ponji puta pachinipon. Lapen ke East West kedo a-Karbi arat ta khei longri aphan chinghon pen APHLC along kacherap chetodunverji aphan choningripon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Pali apot alangliphan chorolo. Lasi nelitum ahin pen kachepha alamthe ke lason helo, non kedamtang parliamentary election along nelitum asar J I Kathar aphan nelitum kachepatedun ji aphai atum chetodunlo. Lasi nelitum Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat do-an tame alangliphan si nelitum kachepate along alangliphan jakong horang nelitum pidunlo. Sitame nelitum Karbi Anglong arat ajakong pisi nelitum ongdung ahut sitame nelitum longlo, sitame lason un-echot ason sitalo, sitame la ke-un-echot alamthe ke je lason helo. Assam sorkar asor abang nelitum Karbi Anglong akemang lapen akai kebiarthe ajoine, lasi nelitum ongdung ahut tame nelitum aphan nangkelakha pi pameme ajoine si nelitum un-edetlo. Lasi kelakhaji ta dolang, bok throksi ne nerkem dolang, lahai lakha pamemedet, Assam government asor ne lakha pipe pamemedet apotsi nelitum un-edetlo. Lasi tame nelitum ning the pame lapen ako non kevang ilang tame nelitum la nelitum Langthoi Thepi nelitum la APHLC along keklem abangpi abangphu atum do, nelitum along non akehai la Ram Teron ta do, lapen adunthu Dohon Rongphar ta do, lapen adunthu la Dilip Teron ta do, lapen adunthu Soto Lekthe da Kangbura ta do, tame non kevang an tame non la MLA election lapen MDC election tame nelitum kai ateng asonsi nelitum arjap thipji lapen nelitum klem thipji. Lasi non kedamtang tame nelitum la 26 Duarbagori along ke nelitum APHLC atum si haiponlo, lapen nelitum la nelitum PS Upper Deihori along tame nelitum pak 200 ra pak 28 pensi nelitum longponlo. BJP atum ke lake pak 100 ra pak 15 si longchot, Congress atum pak 60 ne amui si longchot. Lasi nelitum si ongdung ahut long, lapen nangkevang an tame nelitum kadokave la nangkedo a-leader atum an, la Langthoi Thepi angkang ke nelitum chiruidetlo, kachiruiji kali, la non athose kepangplang thuji, ansi keklem pon si nelitum pen ya por por sot chepha thusi jakong chephelang pon thulo. Lasi itum Karbi akhei la kadokave itum Assam government asor itum rat dere kemang lapen rat dere kar-i itum kebiarthe apot nelitum Assam government along pen itum chepajok biakji, India asor le British sorkar along asor along pen kachepajok ason thaksi itum ta la Assam sorkar arideng pen itum